Maviete. Fikane maviete mwa nyinji. Emergency. Emergency menende emergency maviete. Maviete kuti. Fikane mwa nyinji nditu maviete. Kwengwe. Excuse me. Fikane nditu maviete. Fikane mwa emergency. Ndikuthamangira kwa magobo abandafika koma ndisana lowe magobo mu nimafuna ndikuuze ni message yake. Message yinena kuti ambiri ngumalai sumazo kuti Mulungu anakukonzerani phwando. Mulungu anakukonzerani Christmas party. Mumayenera kudya phwando. Mulungu anakukonzerani phwando ku Malawi Christmas party. Koma phwando lija anakudyerani. Phwando lomwe limene likhale lanu munadyerera phwando. Ndikuwuzani nkhani ziwiri zochitika za moyo mwanga. Pajatu zambiri ndikamakuwuzani ndimakuwuzani ma experience anga. Ndifuna ndikuwuzani nkhani ziwiri za ma Christmas party amene anachitika moyo mwanga. Christmas party yoyamba inali ya ku Ecobank. Amayi yanga anali human resources manager waku Ecobank. Nthawi imene ili Loita. Ndiye ku Loita kuja amayi yanga anali responsible of kuvunga phwando la Christmas. Ku Loita kuja ndiye amayi yanga amapanga plan phwando la Christmas. Akapeza venue, akapeza DJ wabwino, akagula zokumwa zonse, akatenga zakudya zonse, you name it. Ndiyeno ikafika siku la party ifenwa matitenga. Tiyeni kupati. Kwano kupati kuchitika mbopanga setup. Makeke kwayikapo, nyama kuzikapo, mipunga imene kuyika pamwe kuyala mane unali zakudya tu. Zakudya ndi zakumwa. Aiza. Pade jamatika yamba mwene managing director sali kuti alikonko ndi banja lake, ifese likonko magaya mbiri ase imakhala party yakuti imakambida mplanta yamucho. Kuti amwene kuna lijani kuna lipate amina makonza phwando limene lini anali mayi yanga. Ne mayi yanga acho amaduza kuti zonse ikanipati pamenepo. Ndi anthu achamadaka abwera amwene amadya amwene kuzisiya kumwa kuzisiya. Ndiye pa nthawi yonyamuka onse ajamanyama kusanzika. Mabotolo, mbale, zinyali, timatola ni ndani, timatolera ndife. Ndiye mabeza kuti muzinthu chetukulolera muja, ovamia, wangu mwina 3 quarters, wangu sala 1 quarter, akuti itengani, sizo sala. Chikontena cha ice cream chichacha nkofika quarter, tengani zo sala. Nyama zo sala zo tengani, uketi munasala ka green 80, munasala special 9, amalula wangu mweda pang'ono wasala tengani. Leo if after party just makati tenga zinthu. Ali yesa pena kukoza ama tenga ali yesa pena ku ndi antchito omwe amatenga pakazi nje zosala. Ndiye no muchaka chomwecho kuna lipate ina yake ku Hungry Lion. Hungry Lion. Mikango ya njala. Oduza sabati emene Ken Kaluwa. Nkuloka ndani kwa Fredo Kaluwa. Ndiye amaija mbele labani kulipate ku Hungry Lion ya Christmas. Kwa maana amina funa Kaluwa bate alipile 1.5. Ine Fredo twin brother wanga Iani nkule kwa Fredo ndi Jose ankole ka Fredo. Tunakalipita jani pate emene. Ngati mukola ngati nkani ndi aboza kafusi ni Fredo kisi. Zapate emene inachikira kuji chakwa Manase kuja kuna chencheni village. Kuna chakwa Manase kuja kuna Maria chencheni village. Inachika uli kumene kuchako.
kalipita ma 1.5 aja siku lapate tavama kuja komwe kupate kuja kulibeka kalikosi zonse akila nyama yonse atenga makredi yonse amu atenga ni mu pati yomwe sana yambe mikunda yonse akaika kama magamo timwa atenga ifi pate kuja kulibeka kalikosi akiya kalumu kina kake akumachita kutsegula kumakwapula anthu manja kumatenga mbalena yake kuja kumapasa munthu mmodzi kutseka ifi pati imene ya mtundu wanji mumvuse Fredo pati imene ya ku Hungry Lion mikango ya njala pati ya chabe amwene pati ya pala maikumbuka pati ya chabe anango tibela bila ndrama mene kunalibe kana kalikosi chakuja kunalibe zokumwa kunalibe tinanyamuka wapansi mabwelera kuti kunkolokosa Mulungu anakukonzera ni Christmas party. Christmas party yanu anajanda achakwera achimwendo banda pate umadikira nyacha pateo aje akulu mpande una ule umabwana ndichani umabwana ni mapeksi yake wamu kachisi amajaza mukachisi mumu oyenga mafuta satuwa sikunena kuti sinda kuti sumpanga benefit mukakhala president kapena mukakhala minister mupanga benefit tikeze ngati kuti ino mukhale minister of lands mupanga benefit chifukwa muziona malo omwe akugulisidwa m'malo mucha mudzigula mwantengo ina wacha nanga sindi na minister lands mugula kuba samaba choncho achakwera pate yokonzera Malawi Mulungu kuti aje phwando amwe ajerere akhute zosala zolomutatenga linazo ntchito ndani mupeza kuti pate jekata ya mayanga yakuyeko banki jekata banje managing director mita kubwera Irene mayanga bende Irene very good party very nice party good job Christmas party kumasimbidwa mblante ya muje kuti amweni Christmas party yakuyeko banki zose pati maovamia jamwe zosazo neti matenga angadandaule ni ndani inu alise wakuta wa mwawaja angadandaule ni ndani kukuola ni unuma matenga kantama kosalirako ineyo ngati project manager wa company yanga ndikapanga haya muntu project manager nyama muza kuti budget yanga ndi zili kwa iwe kupanga kati makosti zosazo ndi zako makickback angadandaule ndani mwaje seje samalayo mwaveka mwapas phwando lomwe Mulungu anakonzera koma mani kungulowa mani chaka choyambira icho $1 billion kusowa ine munayo napo budget ya $1 billion munayo napo budget ya $1 billion mene maklia staga mwene chin drama ati yasowa pano mafuta ndrama 21 million yako nokuma akuti yasowa black box akuti yasowa ziko limene akulu Mulungu anakukonzera ni phwando zonse zinajiredwa phwando lako Hungry Lion mumfuse Fredo Kisi mikango ya njala ndiye munawesa mikango ya njala andi nkango umatenga chani Lions share muna kapanga phwando ndi Eco Bank ndi amayanga munakaja munakamwe ndi mukamasankha anthu weti muziziwa kuti ku government komwe mukwasankhira kweti kuli chimphika chodzaza ndi zindrama ndi mukamati inu lowa ni government muziziwa munthu wanzeru sumatenga khoswe kuti alondere mtedza osatheka mukwabhlema Achakwera no Achakwera is doing what Achakwera gonna do because Achakwera munthu wa mentality Achakwera ndimene zimwe mwampangezo khoswe kumpasa mtedza audya ndi mukatangadala khoswe mukuona ngati khoswe uja ukasanduka munthu wa mukamavotera munthu ku government muzati ku government kuja kuli dzivindalama mukamati uyu ndi MP wathu MP uja kuli account yomwe government imeka mwa mabiliyoni ku account kwake mukwasisho nakecha koma iye uja phwando lija akuja ndi iye munakonzeredwa phwando tanto
bwezi mukusanga bwezi mukumwati wa nkaka mabredi wa nkati koma ndani sikumalawi amene kudya bread pa ndi ndana kudya bread pa kumalawi mamawa stoko mungakwanisa stoko inu tiwa bread wanka mungakwanise komatu izizi nzoma mungana kukonzerani mu 2012 ziko la Nigeria linatumiza anthu nthumwi kuti idzaphunzire ku Malawi food security because Malawi inali ndi chimanga chochuluka. Nigeria kutumiza anthu ku Malawi kuti akaphunzire food security because ku Malawi kuli chimanga chozaza chochuluka poti Malawi kwambaso kumajeza anthu ena. Pano Malawi ngajese ndani ikwene akujesa yo kamene akujesa anthu deya amwene deya. Anoti mena muzija steak mwajabu lidino steak. Mutadwala ni ndana anababo ndi sobo. Coconut cookies. Custard cream. Ndi ndani. Ndiye mwene kasine kuti kuma kodi kuba kwake kuti kubedwa zitu zompesa chisoni. Ndikukuza kuti ino paleti ya $1 billion nana amene imakhalira. Adi yasowa. Ndrama za kunokuma 21 million akuti yasowa. Black box yasowa. And we know yet inendi benazo nchilo zvenzo. Mavuto mene wose angai. Kwa maeneo ndikukuza nizizi mokukondani. Mukasa mumva munthu akunena kuti boma ndilo mwene ndekuti iye uja kuja mboma mu. Palibe munthu amene amalipira mabiru. Palibe munthu amene amalipira mabiru kholo lomajesa anake wantosa lomwe likumanena kuti boma ndilo mwene. Anthu amene boma ndilo mwene ndosungidwa. Munthu osungidwa kapena kuja mboma mu. Ndamene kumanena kuti boma ndilo mwene. Koma tapita ni khomo tu khomo. Khomo tu khomo. Muzika afusa Malawi. Nyumba. Muzika mumva nokha kuti boma silo mwene amene. Amalawi akuvutika anthu kuti amene atazidyerera. Ndrama munthu kutenga ndrama kuika nthumba mwake ase 1 billion. Yachani uchakwera 1 billion umwe kwabela Malawi dollars. Uzi akugula manyumba ku Jamaica, akugula manyumba uku. Ali busy nda mumbano wa inu muri engineer. Mbava zandu wadi mwedi engineer. Mundikhululukire chifuka munthu amene yoyo amene wabanja masaku nokumayo after chisankho ntchito yatha. Intchito ithabwanji we ndrama zimesa koma kubasa iwe chakwera. Kumwalira chilima. Oni mundu mmodzi kuti ntchito yatha. Kuliba mwene no accountability. Okulira kuti ndi uyu analakwisa aya mwene mangu ndiye ino mmazunanga ndikuti ino kweni mukamakhala mukamaziona zomwe mukupangazi mukumauza anthu kuti mundivotereso umulungu uli pati amweneni nde JB akamakudukwanani utukwana ino mukwazisa kuti anthu amene wapanga zinthu zotani chakwera ndofuna ndindule pakhosi chakwera ndofuna kuti aphedwe. Ndikukuuzani munthu wa nomo supangeza ase mena anthu akuvutikira ku Malawi mena akuvutikira anthu ku Malawi iyo mkwazi kundikira ndama zonse zoweka ndama zonse zimene zipite kwa Malawi anthu kumamwalira amwene sinapanga ineyo video apo kukuuzani kuti akuluakulu one day yopanda petrol anthu amamwalira because petrol jani moyo anthu ambiri moyo uli linked ku petrol kungosowa petrol chilichonse chimayima anthu amamwalira pati koma pano ndi mizaka zingati zikupita popanda petrol anthu akumwalira anthu angati
anthu akuvutika anthu angati mabusiness kumatsekedwa se small businesses mabusiness anthu ang'ono kuunungika palibe anapanga business forex kulibe babe chili kuyenda amwene anthu ango amwene ndiwina kumati kumene ndi boma ndilo mwili mundivutiriso ine ndikupepesa anthu amene ncho isa mutu kugwira koma iwe yase amwene kunena kuti achakwera hajisa Malawi aveka Malawi zosala za kumatenga angadandaule ndani iwe ana akhuta ana aja angadandaule ndani kuti wakatenga koma mwene kuja ndi nkhoko zomwe amwene mafupa kuphwanya kumeza mwene olo ndi galo yemwe sapasana kosa kukhala kwa mtundu wanje kumeneko kuba kwa mabachoncho kuba kwa mabachoncho mundu wano mamene anthu kumavutika ndama za kuchita chitenga chile kanthumba nkumaja yenda akazake ndi ana ake ndi anthu ena kumaja amene mchapuzo zinthu zoti zimayipepera kwa mara amayi kumavutika kumamwalira mutu kugwira bene Amalawi izi zomada anthu azingobazi zithire pompa ndikukuuzani ntchito iyi si ya DPP ntchito ndi ife ya Malawi ndalama zimene akubazwa ndi zathu mukundimvesesa mukuvutika lifa cha anthu ena atu ayi simukulimbikira pe bwanzi zikutithekera nanga simukudya zaulere ndalama kupasa ane matumbi ndalama angugawa kupasa anthu gulira ma t-shirt gulira mahewu pasa mazibusa ndalama zanu zigwe lili pina paki batali ndikuza nthawi ya bingu 2012 anthu aku Nigeria nabwera kuti azaphunzire food security pano food security yakuya kutiko maliro kumachitika amwene kumakhala mitanga ya ufa ya ulere sonkeza ndi ndalama zomwe ena kumapereka nyama anthu kumagula mumapereka pano ndi ndani anga kusonkhera munthu ndi ufa omoka mwalira sisako basi ndi siku amene munthu odwala kulephera kamwana ndi sobu kulephera ziko limene ana mwene kadika kumwa ndi tindi bread amwene tindi bread kuti tindi bread amwene kulibireto amwene tindi bread kulibe amwene anawa mukageni amwene mina kuvutika simu kuwaona ana kumavutika mwene ana kumalira ninjala amwene ana kuvutika amwene kumaenda matako pa ntunda amwene wina $1 billion nthumba dollars woipa nkumakhalo ineyo satana na nkumakhalo ineyo Mulungu akuchiteni chifundo ndipo ino Mulungu aze kukhululukirani ndilibe nanu mawu wina nkumakalandira ndalama zenezozo wina nkumakaika ku bank account 500 million Daniel Fund 500 million ya Malawi yosauka chibala china chake chikhalo panda mankhwala anthu azimu alira nabola Daniel Fund akunjoya ndi akazi ake ndi ana ake kunyumba mpaka napano sino mukhansule Daniel Fund mpaka pano ndi hero wanu Daniel 500 million yaja nzipatala mulibe ndi kwinini yomwe amwene ndi fancy yomwe mulibe amwene ino kuti mudwale apapo panda ndalama mukumwalira maona mitembo mene kuchitikira kuje kukwiza mweza kudikira thuku loko fiti kuloko kaziko kakang'ono tu koma pali program adi azachisoni day la mwene tifuna tiziwise banja laku kuti
chifukala akuti oma madwala kuchipatala kuja atisiya mama pano ngati zabulebule za noma mwini anthu chimulu kumamwalira mchipatala ndikuti ko munamva kuti anthu chimulu amamwalira mchipatala anthu mwe kwangapete kuchipatala maganizira anthu amene odwalachi amene ali kukwinsi anthu adwazikawo ndikukayika nopa uje pantetera bobo anthu kumakhala panja munthu tokumula nje uku bwana kukwinsi kuja munthu ova ndambala pana chino yonse umavutika kumakula mavuto pena ali kumalayi wina nkumatenga so ndama kumaika nthu kumaja mumwatena kuti ndrama 500 million tiye ndikathandiza anthu amene akudwala ndi anthu amene amadwazika tapase malo abwino azikhala tagulire mablangi nthayo ya Juni azifunda oja muno panja pompo oja muno tiye ndipange invest ndrama zitike nzipatamu asija kamiru kinake kabuna achire ye ndrama zi tiyeni tithandize a polisi tatukulie miyo ya wa polisi munaona manyumba amene amakhala a polisi ine sindima mblema wa polisi akamanga ziphuphu muna amene amavutikira wa polisi nyumba pa nyumba pake pa polisi tapita ni kujeni kujamba mukaone kuma makhala a polisi kukwacha kucha ndempileso mukolese manyumba a polisi amene amakhala pa chichili polisi tepacha mukamva chisoni itu ndemu zidabati bwaja a polisi wa ali very corrupt ndrama mumalizipita kugwisidwa ntchito kuziko kuti lilukuke ndrama zikugwisidwa ntchito kumalemeresa anthu mafamily zachani zomwe mukupangazi ana anu azakhala pa disadvantage yayikulu in the future ana kumalawi azakhala akapolo maiko ena sakucheza maiko ena ali busy kuzipanga advanced ganizira nawo kwa America kunoku akujerera chonchi chifukwa azigogo ana amangira maziko anawo bila nimakaona Chicago icho nyakalikali bila nimakaona New York ndiyo kalikali anthu anali okonda ziko lawo ndi anawo chifukwa anawo amaenda misewu iti yomweyo anawo amakhala manebo muti mumwemo anawo amapita masukulu ati amenewo ndetiye ndipange zigoli kuti ana athu zizukulu zathu komano ino achakwera zizukulu zanu maziganizira achimwendo banda zizukulu zanu maziganizira kuti zizakhala ziko la mtundu wanji ana anu akupita ma St Andrews ana anu akadwala amapita kunja airlift ku John ana anu amapita mu college kunja matumiza kunoko kuti ana phwi kuno ama minister kuno kwa America kuno ali kuno inu masikulu anuwo ali kokulukutika chancellor college mpala pano palibe mawindo aika banje mawindo lindi chani libe ntchito ananga natumiza ku America mesa ku Queens yemwe kulibe mankhwala chifukwa nawo sapita ku Queens anawo apita ku South Africa ku India ku Egypt akulu mukamala ndrama zetu mwiziwa kuti inu ana anu mukaika pa disadvantage azapitirabe kukhala akapolo paziko pansi pano palibe atazapase ulemu kulibe amene atazazizo za Malawi chifukwa Malawi alibe ambition Malawi sali patriotic Malawi sangalene kuti oloinesa lemere komano ziko likhale ndiyani amene kumaona anthu akuchita matama. Where is Malawi? Oh, I looked it up on YouTube. You people got Ebola. You've got this president Chakwera. He's very corrupt. You people are very poor. Now, did you used to wear those jeans in Africa? Some can blame me. Mama di dukwanisa kunoku ino. Ama di kubanga gugu kumona mayo ta ai wachabe meni zoba anganduze jani. Chifukwa jani? Mind isidazi bambuano, mind isidazi gogoano. And hope pusa kwambi. Saganizila future, saganizila now, saganizila zizugulu. Mundu
akadza zala mtengo koma kudziwa kuti iyeyo sazakhala pansi pa mthunzi wake ameneyo waphunzira moyo. Mtengo zipaso zingakome maka, mtengo usumaje zipaso zake zomwe. Andu ifeyo ndife mitengo. Tili pano kupanga zinthu thandiza anthu ena. It doesn't matter ine nditakhala mphawi, as long as ine ndathandiza mwina wake. It doesn't matter ineyo osakhala munthu wina wake kuti ndapanga achieve kanthu, as long as ine ndathandiza wina wake kupanga achieve china chake. Mtengo ndikuzalawu asakhala na anthu ena, asanjoya nthuzi na anthu ena. Mtengo sumazinjoya okha nthuzi, mtengo sunga zidye okha zipaso. Ndi anthu inu mazi mugazine lokha ndi anthu uzikonda sumagazine mugono ngaziku. Mitengo kungodula ndrama kungobayiba kuyelesa maskulu opanda madeski, kulibe makope, library kulibe mabuku, kulibe chakudya, chiliso kulibe amene munambayiba. Ziko ntunayo. Ziko ntunayo. Ukumanyera kona iyi kununkha manyi, kona iyi kununkha mikozo, sithaphi uku masanganjo imene ndi life. Kumvesa chisoni kwambiri kuona kuti Mulungu anakukonzerani phwando la Christmas koma ena anakudyerani. Bwezi mukusimba lokoma pa petrol kulibe, sugar muchito khala panzira, simenti ngati kuti ndi golide, chicken and chips mukunenga nacho mimba, mukuperekera mimba mbatala kajewere, pizza ngati kuti ndi zina zake. Ziko limenelo mastanda yake amenewo muzikhala amenewo, ndi JB azikhala ziko limenelo, azimba nacho azikhale ngoma, azimba nacho chagwira anthu wopanda ndi uje ndi mastanda domwe. Ayi ine ndi mastanda ndi sine ngakhale anthu ayavya ngati pamene opanda dignity, opanda ambition, osafuna kusiya legacy paziko lapasi pano. Za quality amene za quality ine kuti ndilemere inonso mulemera. Yeah, ndimene ndilili ine aliyesa amene ali around ineyo naiso amasinda. Palibe amene ine amene anakhala moyo mwa ine amene sina musinthe moyo. Ndaiso bwela kwa ine umasefukira kwa ena ndimene makhalire ne because legacy yanga ile mene momo simwa ine muka ine ndi channel Mulungu wangu ndiuza ine kupeza zinthu mathandiza anthu ena. Ine mafandiziona ziko lonyatwa manemba udi wabwino anakuwala maskulu anyatwa kuti ndikameta kunja kuja ndikamayenda asiti wakumaya akaona kumaya kuti asiti izi ndi nyatwa mwe taona mwene maskulu awo, taona mwene kumwana chokera JB taona se taona site ase tini kuti tini konko koma mwene kukaona ka Malawi kwa mwene komwe kuphela nako. Kumvesa chisoni kuiona airport ya international ya mwene. Kazani zime. Ay, ndapita.